Чуьрк ю кхара. Ойла е тӀаккха. ХӀара чуьрк къуьйсуш, кху тӀехула вовшах леташ, дуьйне ваьлла, вовшийн карах вала гӀерташ цхьа-шиъ ву аьлча, муха хетар дара хьуна? Цу шиннал а сонта адам кху дуьнен чохь хетар а дарий хьуна? Хьажа тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху: «لو كانت الدنيا», хӀара дуьне, хӀара дерриге дуьне далхьара, «تعدل عند الله جناح بعوضة», Аллахьан гергахь хӀокху чуьркан меха ца боху пайхамар. ХӀокху чуьркан шиъ тӀам бу-кх. ХӀокху шина тӀоман меха а ца боху пайхамар. Мелхо а хӀокху цхьана тӀоман меха хӀара дерриге дуьне далхьара, «ما سقى كافرا منها شربة ماء». Керстаге хин къурд бойтур ма бацара цу дуьнен чохь. Хьарам-хьанал ца къестош ахь лоьхуш долу даьхний, рузба а дуьтуш, я ламаз шен хенахь а ца деш ахь беш болу болх, хьайн накъостан, я хьайна вевзачун, я хьайна ца вевзачунна а ямарт а ваьлла, и балхара дӀа а ваккхийтина, хьо цуьнан метта балха хӀотта гӀертар, я нехан сий тӀе кхевдина, я цӀий тӀе кхевдина, хьо дарже кхача гӀертар, я хьайн лулахочуьнца метр латта къуьйсина мостагӀа хилла хьо вахар, иштта цу тайпа и дерриге белхаша хӀокху тӀоман меха дац хьуна.